smisig Bláthnaid ní Ghréacháin agus táim sé gobar leis an agriocht Gaeloideachas, agriocht a chur an takeíocht ar fáil den scoláirí Lán-Ghaeilge agus den tuaismitheoirí. Tá tharbheith sásta bhfuil an deis gom leabhart libhiniu faoi ceistetá anhabhachtach. Agus chuir daon ceist sin? Well, tá go leor taide ar bon faoi láthair faoi na scoláirí Lán-Ghaeilge, agus bhrálaí na cloisteáil weirse agus over tuaismitheoirí agus over múnsóirí faoi na tuairimí atá guibh faoin na scoláirí Lán-Ghaeilge. Díobh sé pas an iarbhan scoil Lán-Ghaeilge chana féin, nó go deimhin ag pleanáil chun daltaí gan iarbhan scoil Lán-Ghaeilge ní meán phróiseas. Tá bhar dúirmí agus na cúisní ran sibh iarbhan scoil Lán-Ghaeilge tharbheith simú agus tharbheith tábhachtach dúin. Freisin tá na daltaí agus na scoláirí arán ag dul go iarbhan scoil Bhéarla, bhrálinn bhórgúisní a cloisteáil freisin. Mar hampla beidir nach ra scoil Lán-Ghaeilge, iarbhan scoil Lán-Ghaeilge ar fáildíh, beidir go rán na cóid ag daltaí go dtíon scoil Bhéarla, beidir nach ra na hábhar ar fáil a heasta guibh a dhéanamh san iarbhan scoil. Nú beidir go bhreisibh go raibh sé chuna bheith roiachar ag an iarbhan le bhéil síbhán na Ghaeilge. Ach tuigeann muid go n-éiríonn go chanamháil leis na daltaí óna Ghaeil scoilne agus fiú na daltaí ó scoil ní Bhéarla ar haon siad ar go dtíon iarbhan scoil Lán-Ghaeilge. Ach tá go leor cúisní éagsúla an agus carann sé go mór linne a thuiscint céirdíobh na cúisní sin. Tá annamhuaich de bhar gcuid múnsóirí atá sásta an taide seo phléileh agus na ceistní a bhíonúdíobh, agus beidir go méid deise go fiú an survey a líana sa rang, nó dul bháile agus é phléile leis an tuaismitheoirí agus beidir na tuaismitheoirí a spreaga lena survey hain a líana agus déadach sibh ar fád sáile gur survey hain a líana. The model leis an survey ní léon ragra ceart nó mícheart, banan sé le de thuairimí agus bei fáilte rih cuile cinál freigra tá gach pointe a dhéanann tú tábhachtach. Ní gá abertí omlána is scríbach níird ach dtíoch pointe soléir faoin rud a hasíonn muid rá. Ní bhéirt gach ceiste ragart ach freigar an méid is féidir leat agus ná dearmid nachhfuil de anam le feiceáil éáid tá de ragraí agus de smaointe agus de thuairimí is scríbann tú go thomláin ruúnda. Le riont ceisteanna áfach bei réaltaín beag dearagán ní féidir dal ará mar bhfuil sé seo freigartha. So níos tuair meid sampla de cúpla ceiste tá an agus is iontach an deisitá gine siad seo a phlé agus machna bhíonna ar na ceisteanna seo. So an céad ceist béidir ná céin fág go ránú tú scoil Lán-Ghaeilge. Conas a dé tá daoine a sppraga chun scoil Lán-Ghaeilge a ránú, so bíag smaoinemh mar hamplan seo ar thara leat nó drothar nó drifhuair, cadiad na rudaí ar chóir duite a rá nó ar bháile a rá nó a dhéanamh chun daoine eile a bheala chuig scoil Lán-Ghaeilge. An aontainn tú go cóir goach seansaní ag níos mó páistí agus daoine óga freastal ar scoil Lán-Ghaeilge? Cad a détá a dhéanamh chun daltaí ó bhain scoil Lán-Ghaeilge a sppraga chun leanann rá ag an iarbhan scoil Lán-Ghaeilge. Smuoinnig ar cén fágan nach neachad de chóir a chuig iarbhan scoil Lán-Ghaeilge, an é nach ra ábhar a fáildóibh, sa scoil sin an é nach ra sport, kisfeil, rugby nó sport ar le ar fáildóibh sa scoil Lán-Ghaeilge. An é nach ra córas taistil ar fáildóibh. Is féidir aon rud a rihinlibh agus si bh groundú for iarbhan scoil gnám a chur sa bhreagra. Tá ceist ann de scoláirí san iarbhan scoil agus páistítá pleanáil dal ará. An ra aon ábhar heasúirt staidir dhéana ar nach bhéadtá dhéana tuisnach raise ar fáil sa scoil. Tá ceiste eile ann faoin na príomhchúthláin a bhain le Oideachas Lán-Ghaeilge. An rud atá gceistan seo ná cadiad na rudaí is féidir ar dhéanamh le scoilní Lán-Ghaeilge a dheabhsú nó dhéanamh níos fearr nó níos tarintí. Smuoinnig ar na hábhar bhreise áisní, imachtaí, sport agus rudaí mar sin. Tá ceistán fi conas taú níos fearr le páistí bhfuil cúnamh breise díorthú sa rang, beidir páistilí riachtain speisialta breise. Beidir goach smuointe agad faoi seo mar bháin an leatsa nó le cara leat nó drothar nó drifhuair. Tá smuointe seo ar fád tharbheith cabhracht dúin. Tá ceistán faoin conas níos mó éagsúlaachta a bheits na scoilní Lán-Ghaeilge. Sé sin páistí ó thiortha eile béidir, páistí ó chailí fíomhantáiste, páistí nach labhairt Gaeilge nó Bhéarla, páistí le riachtainna speisialta Oideachas. Uaireanta capan tailí atá tagaí chun na tír seo ó thiortha eile, go mbeidh Gaeilge roiachar dóibh agus nach bhealach sé dóibh Gaeilge eolaim. Ach taise a gcuine nachfuil sé seo fíor, tá fáilte mór rih na daltaí ó gach cinál cúlra agus san scoilní Lán-Ghaeilge, agus bí na deisní agus na buntáistí céine acha agus éiríonn go hanamháil sa scoil Lán-Ghaeilge. Banan an ceismhór dhéirí le labhairt na Gaeilge ar scoil,
an Ghaeilge sa clós, agus sibh muthe gimmart cisfeil, nó sport, nó cibé na sport agus na cluichí a bhín ar buna gribh. Agus leis na cóide, agus an sin freisin tíb muid an scal, nó me hiúlann sibh amach gceart na scala. Ní léon duine gur brethart sa ceise, agus cuimhnig nach bigin aine céadthag scríomh na freagraí seo ach ceis fíorthhabhart atá an. Cén tanga a leabhainn tú leis na cóide, an chláán agus céad a déadach an scala dhéana le ceirlaat níos mó Gaeilge labhairt. Is céad faoi tíb muid an scal, mar hamplan sna clubbaní sport agus clubbaní óige, sna cluichí, sna siopaí, céir de ceirlach leat sa níos mó Gaeilge labhairt na suíomhnaí seo. Agus deire tá lista ann de 6 abhairt déag faoin scal Lán-Ghaeilge agus an Ghaeilge, agus tá deis a gatainna tic a chuir leis an 5 rud is tábhachtaí dóibh, gan áras bei freagra éagsúla gatainna ar an gceist seo. Is deis iontach é díomh an survey seo líana agus bheith ranfortach sa taide seo. Ma cinnte gan rion pliantag meis bhar breanú siar agus thar bheith bródú gur raibh sé páirteach sa taide seo agus páirteach I bharbert Polasaí a dhéanann níos mó scalaní Lán-Ghaeilge a chur fáil agus a dhéanann na scalaní atá an a neartú agus níos mó áisní agus achfaní agus rudí den céad sca a bheith ar fáil antú. Gur míle mágad.